Talofa lenei foi aoauli o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. Tala tuliloa i le malaga taamilo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAS i Savai'i i le vaiaso nei. O le aso lea ua afea ai le itumalo Gagaifomauga 2 ma talimalo ai le afioaga o Lefagaoalii lea na manumalo mai ai le FAS i le palota o le 2021, afioaga o Paia, Samauga, Lefagaoalii, Matavai, Faletagaloa ma Fatuvalu. E ono sui o lo o tauvā mai i le taimi nei, peitai, e faaafiafi le taamilosaga a le FAS i le itumalo Gagaifomauga 3, o le afioaga o le Taitaifono Laaulialemalietoa Leuatea e toalua o lo o tauvā mai ai. Peitai o le aso Tofi lea na afea ai le afioaga o Safotu i Gagaifomauga 1 ma molimauina tu ma aga o le tali malo lelei, ae o le toe faafou o sootaga i tau aiga na o latou tata'i sua mo sui tauvae i ai aiga i Safotu ma Manase. O Gagaifomauga 1 ua faitau nofoaiga o nofoia pea e le HRPP lona nofoa i le Palemene. Peitai o le Aso Toonai nei e toe taliu mai ai le aiga o le FAS i Apia mo lana sauniga lotu faapitoa e amanaia ma aloaia ai le sao o le Susuga a Papali'i Panoa Moala a o soifua ma toe taliu ai i Salafai le aiga mo le feiloaiga i itumalo o totoe i le motu tele e pei o le Itu Asau, o le Atu Salega ma le Atu Faasaleleaga i le vaiaso fou. Ae o se vaega lea o lenei aso ma le afea ai o Gagaifomauga 2. Ma le Susuga Toelupe Poumulinuku Onesemo. Manaoga faapitoa le latou alauni sa i ai ua $100 pe a ona fai atu o lea ua sii nei i le $300. O le saofaga lena o le $300 togi i le tausaga atoa ae mafai le insurance lenei ona ave ai oe i fafo, faatino ai ia siaki faafomai, Pagaga ai 300 miliona e tapena ai ni vaalele se lua. 50 miliona tupe faaagaaga tapena ai se vaa lelei mo le motu i Salafai. 100 miliona faaagaaga mo atinae faletalimalo. Ma le Susuga Toelupe Poumulinuku Onesemo, se vaega o le anava tau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi pe a faamanuiaina i le palota tele o le masina fou. I tala tuliloa ua toe faaopoopo le isi vaiaso i le tuuaga fanau aoga laiti mai le vasega faataitai e oo atu i le vasega 7 mo na o itumalo o Upolu ua faamauina le siitia ai o fanau aafia i siama o le dengue fever e feaveai e le namu. O le itulau o le Matagaluega o Aoga o saunoa ai le Afioga i le Faatonu Sili Aoao o Aoga a le Malo, Aeau Chris Hazelman i le taofia ai o fanau mai vasega o taua i luga a itumalo Vaimauga 1, 2, Faleata 1, 2, Sagaga, Aana 1 ma Aana 2 mai le Aso Gafua 21 o Iulai e oo i le Aso Faraile 25. Vagana ua toe i ai se suiga o le tala tuliloa mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le pepesi ai o le faamai. O aoga uma i totonu o le Vaimauga 1, Vaimauga 2, Faleata 1, Faleata 2, Sagaga, Aana 1 ma le Aana 2. O aoga uma lava ia i totonu o tatou lio lenei, o le a taofi uma lava la tatou aoga ia, aoga amata o le tausaga muamua na agai i le tausaga 7. Ua faamauina foi le i ai o fanau ua aafia soifua ona o le ogaoga o auga o le faamai o le dengue fever. E le i maua se tatou avanoa i le Sui Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, peitai, o lipotia e le Savali lona faamaonia o le i ai o soifua fanau laiti ua maumau. O le amataga o le vaiaso na tatou afea ai le falemai o tamaiti ma molimauina le tele ina aina uma moega e lima i le potu taofia e tasi ona o fanau pesia i le dengue fever. O fanau ua aafia e pei ona faamauina e mai le atu Vaimauga atu Faleata Sagaga ma Aana. Na alu atu lava le ala, tae ai le tioata i tua, oso atu i le va o nofoa i luma ma ati atu le faamalama pito i luma o le taavale a le tinā ma lana tama a o tu i moli i le magafa i le pea i le taeao o le Aso Tofi ananafi, 17 o Iulai. O le tala a le tinā talavou lea e faafetai o lana tama teine sa moe i le nofoa i tua, ae o le alamu atu o le maa na see atu i lona taliga agavale. O le la taavale e alu atu i Apia e agai atu i Sisifo. Ma na ia taua e i ai foi le isi tinā na togi foi e le tagata lava lea lana taavale i le tulimanu lava lea i le taeao lava ananafi. Na oo atu leoleo o le faaletonu ma iloa ane ai, o le tama na ia faatupu le solitulafono e i ai manaoga tumau pe o le faaletonu o lona mafaufau. Ae o taua e le tama e ana le taavale na o ai lona faletua ma lona afafine. O le tala a leoleo, se i o i le ofisa e vaai po o le a se ituaiga faiga o lea mataupu auā o le tagata na afaina ai le la taavale e faaletonu le mafaufau. E le i maua atu se tala i le isi tinā o molimauina na togi ai foi e le tagata lava lea i le magafa. O le aafia o tagata i le taulaga iā i latou e i ai manaoga tumau o le mafaufau e le fou. I tausaga ua tuanai na lipotia mai foi i le falemai Motootua le Tupua Tamasese Meaole se tinā maitaga na afaina foi i se alii e faaletonu le mafaufau. E oo mai nei o lo o tausia ai i lalo o le vaaiga a le Caution Trust i Vailima le isi alii e i ai foi manaoga tumau o le mafaufau. O lana masani, e te'i lava se tagata e tau atu i ai ua patatū ai se tu'i a Etuale. E toalua tusitala na molimauina le aafia i le faate'ite'i a Etuale i taulaga i tausaga ua tuanai. Peitai, ua faitau tausaga ai nei talu ona taofia ia Etuale i le vaaiga a le Caution Trust i Vailima. O le Caution Trust le isi apitaga mo tagata manaomia fesoasoani lea na folafola e le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi po o le FAST o le a faaofi i totonu o le latou Tala o le Tupe se vaegatupe e avatu i ai e fesoasoani mo ia foi tagatanuu o Samoa o lo o tausi ai, faapei ona folafola le avatu o le miliona ma le ADRA Samoa o lo o fausia maota ma atinae aiga lima vaivai o le atunuu, ma le miliona tālā ma le SVSG Toomaga Moe Puapuagatia o tausia fanau ua laveaia mai sauaga eseese o le tino ma le mafaufau ma isi auaunaga o lo o vaaia le soifua saogalemu o tagatanuu. Peitai, o le tinā ma lana tama lea na faasaoina mai le aafiaga o le la taavale i le alii e i ai aafiaga o le mafaufau ananafi o lo o saogalemu vagana ai le faateia i le faaletonu na tupu. Ua tatala aloaia ai le aso le Maota Fou o le Asosi o Tagata Faigaluega a le Malo, le PSA, le Public Service Association i le taulaga o Apia. O le Maota e pei ona taua i le faamatalaga faalauaitele mai le Pulega o le PSA, o se faailoga lea o le faaauau ai pea o le PSA ma le sao fai faatasi o tagata faigaluega a le Malo. O le Maota ua maea po o le Ofisa Tutotonu o le PSA i Fugalei, ua fuafua e faafoe ai le vaaia o fanau laiti mai le pepe i le 5 tausaga le matutua po o le Day Care Centre. O se tasi o fuafuaga sa i le tapenaga alualu mamao a le PSA talu mai le 1980 ma le 1990 e fesoasoani i tagata faigaluega a le Malo po o ulugalii talavou ia fetaui ma taimi faigaluega. O le a mafai foi ona faaaoga totogi mo ni fono, mafutaga faaleaoaoga po o ni fuafuaga faitele pe private. O le manaoga o le Maota fou o le PSA e pei ona taua le faamatalaga faalauaitele ia mafai ai ona tali atu i mea fai e ala i le auaunaga a le PSA i tagata faigaluega a le Malo i Samoa atoa. Ma o le Maota fou foi lea e atagia ai le omai faatasi ma le agai i luma, ae o le siitia atili o le auaunaga lautele a tagata faigaluega a le Malo. Tala na o lenei itulā mai lau Leitio Polenisia.